Sini bekhawa tama tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Kibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Elembago jeng nuklayo. Ana borom renai rakno angbo borom renai hanai. Au phaidi borom mannani jengbo musung laijo ba bono sekang borom relaigrana. Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tinini olangmani khorang pandawo hain hailam sogjapio. Belaiki hambai narok jotto no o pandano nai tomani bagui tei kaitoni kokthai rokno khnaregui srangregui tomani bagui narok nang belaiki hambai maruwo. Ao kaitoni kokthai no jeng khnarerek sranggerek jeng teibo pholawo hamari manodek no ango jeng Semai kesam ni malaki bisat remnoi ni tang nei nismi tang suku jorano tei jeng tini salainai sranglainai. Oro jeng nuklainai belai kirima singsakhe kaitor oro malaki diarini bising tei kok masakha. Israel dofani osai rok ani samang khlainai rok norok ani mungno borom relai liya. Ang dagima rokno bokhabai yasagui naya. Norok tomong atui enghangge, norok no hamari rumarok, bebak no sraimang angui thangsinai, hanai kaitor masakha. Au, dofa, Israel dofa kaitor no borom riyani bagui, kaitor borok no soprakui mangno, phorongui matongo. Kaitor ni mung lasima singsa khlainai osairok no kaitor sawo, mosuk bikibai norok ni mokhango kogui, selengma singsa khlainai, hanai kaitor borok no masakha. Kaitor ni samung khlainai rok no kaitor ni mung no lasima singsa khlai kugo. Hanai jeng tini kaitor Israel harok no samani kok. Borok ni osai rok no samani kok jeng khnalainai. Phaidi o kok thai rok no jeng tabo kaham khe swayu sukrubui salaina khnalaina sekang. Besap mungtangsa khnai bekhana sekang tiar khlailaigrana.
Knawi tontonai kapani kicingno ang tinini olangmani khorang pandawo mantanai subra Jisu Kristoni mangkatharbai khapangya phari haino hailam sok japio kijing tinini pandawo keseng khnalaiwana teisranglaiwana wansoglaiwana smai kcamni malaki bichap remnaini tangnini simi tangchuku jorana teiwi khnai tontonai kapani kicing malaki bichap remnaini tangneyo jeng thanglaisiwana oro jeng seijak nuglayo kicing sengkrak rokni subrai sawo tomungno norok ani mungni tormungno gosena bagui norok kok khnaya gja hingkhe pia bwkha rowi khnaya gja hingkhe hakhe ang norokni sakao sraimung roklainai pia norokni hamari no sraimung rwnai sanatangkhe ang aboti rokno subo sraikhana tamni hinba norok kok khnalaya gja nei oro jeng malaki bijap remnaini tangniyo seijak no kiching borokni samungno kahamkhe bwkha rowi tanglaya gja sbarok hamale malakini jorani Israel sarokni ojairok kaitor haine borok no bus thumna ni slai dorok khe ojairokno bo bus thumnai kaitor haine borokno bus thummani slai dorok khlai ojairokno bo bus thumnai tamni hinba borokni khen bai samungni bagui ojairok kaitor bai kwrwngwi tongnani khen kwbang manjak kuk gja borok kaitorni mungno teibo kwsung khlainani bagui samung khen manjak tamokhe borok a samung khen manmano belai khe samungo chukya khlailaikhya ojairok kaitorni samung nei samung tangphru kaitorni mungno sungrolaikhya hamya khlailaikhya borok hamyano hasonna rolaikha borokni bisingo borokrok biara kwphajak musuk mera borokna tubuphru phasi kwphajak mukteter abohai mal mata tubui borokna phaibaifru borok mokol muthublai tonglaibaio sbarok hamale ojairok noktharo tongnai ojairok kwbui ni kerong bo borokno rojakse phia borok a borokrokno a kerongno phwrwngna tongmani phwrwnglaia gja khnai tongnai khapani kiching chwngbo haino chini mokol bwskango chaya nuktutui mokol muthublai tongkha hingkhe kaitor bai sraijaknai chwng chaya nukha hingkhe kaitorni wngwi chwng borokno sarwgwi ronani nangnai hakese kaitor bai chwng hamari rojaknai khnai tongnai khapani kiching malaki bichap remnaini tangthao chwng seijak nuglaio naidi ang norokni bagui bwchwlwino hamya khlainai hakhe norokni mwkhango khisarnai norokni terrogobo khisarnai hakhe borokrok abobai baksa norokno twlangwi thangbainai hinai chwngoro seijak nuglaio kiching sana klaio kaitor borokrokno hamari rokha a borokrok bo kwbangma maithai manbaikha ajorao nungno muito mankhana kiching ojairokno chubana bagui borokrok kaitorni mungwi chio kaisa robaio aphru tabuk kaitor sao bo bwchwlwise hamya khlai rosinai hinai borok chio kaisa manbai mano manya wngbaina twi hinai khnai tongnai khapani kiching Israel sarokno se kaitor hamari romani mothak sinai tamni hinba Israel sasrokno hamari rokha hingkhe ojairok machanai manungnai a ojairokno jolimani bagui Israel sa songrokni sakao hamari sokphaimano se kaitor muthuk sinai hinai oro sao muitanwi barokjakni bubukrok akorok ojairokno manwi paibaio borokno borok rowi klangbaio tamokhe aroni khi se khibijago eba tikhlai khibijago barokjak muio abono narwgwi tongwi manya
tabo kaitor sao borokni makhango khi sarnai hanai abo bo borokno khoroksa khlai kongrowi khio bukung hupre-ronai homani sabo aproni simikhe a ojairok kaitorni hayao samang tangai manya khasinai tamni bagi homale kusum aro phaiwi manya ayang khi makhango siljakma bai ojairok kusum wngwi thanai aboni bagi kaitor borokno abahai khlaika wngkhe ojairok tei noktharo samang khlai manya khanai tabo khe chung malaki bichap remnaini tangbrui ni simi tangdok jorao thangsiwano oro chung swijak nolaio kichi hakhe norok saimannai lebi bai ani raida tongna tui aboni bagi ang o dagimung rohorkha omo sengra rokni subrai sao bobai ani raida tongma wngkha langma bai khaksang mungni raida hakhe ang bono mangnanui no rokhamung bo ano kirina tui phiya bo ano kibo kiribo phiya ani mungno kiriwi bo tongo boni bukhugo kwbui kerong tongo phiya boni bukhugo chaya manya bo khaksang mung kwplung khe tei konine khlai angbai thangphai wngbo hakhe kwbangma borokrokno chayani phirok rwo naichingaro swijak nolaio kiching kaitor lebi bosongno tamni bagi chong ojai ni samang tangrwnani abo o bwtang sao chungno srai khlai Jacob ni bwsa lebi no chungkhe sailaiya anglai khamung tamni hinba kaitorno lobjaknai kaitorni mung chungsasa wngjaknai boni thani mungsabo kwrwi lebini thani Jacob thwinapru boni bwsa khorok chinui rokno ringwi kokdiari salangkha abono chung rai samang bichap rembrui chichukuo swijak nuklaio bo kokdiari thaisaono Simeon bai Lebino khobui salangkha bahai kaitor Israel o Lebino pirnaina borok ochai bosongse wnglaikha borok ha manlaiya swarok mane Lebi songrok tamokhe borokni bisingo borok pirjak laiwi tonglaibaio Lebi bai thangse borok butharnai hamyata tui bahai khe borok ochai bosong wngwi manlaikhana tamni bagi kaitor Lebino saina abono saimanna thangkhe laibuma sihorna nangnai chung nyang khakao kiching ayang Lebi khe borok hamya phiya kaitor bono ochai ni samungo chongo abo tamni bagi wngwi man khnai khabani kiching bisi rasa rokni yagulo Israel sarok motai tagwi rangchakni dega bwsa tagwi khulumbaifru musi abo tui borokrokno ratharna kobokha tanthari paina kobokha jefru Israel sarok motai tagwi khulumlainani chenglaibaio afru musi a khulumnai rokno tanthari paina kobokha musi satui samung khlainai rok wngkha Lebi songrok simi khnai tonjani khabani kiching nangmui tomankhana omo hasing pan thoro musi bai a motai tagwi khulumnai rok sokomor jakfruni kok seomo ang tabuk sawi tongo musini kok nawi a motai tagwi khulumnai rokno sokomornai rok wngkha tantharnai rok wngkha Lebi songrok musi thwitwi fru Lebi songrokno borok thumwi buthu khlaio khnai tonjani khabani kiching kaitorni samung no klaio abo Jacobni khorok chinui bwsarokse afru rasai ni kwbang wngkha musino kitingwi sabo thum homale Lebi songrok afru musi joto bosong nono kokdiari saklailangkha tei uphila bijap remtham chithamni tangchar ni simi tangchi jorani kok wngkha bo
लेबि संरकनो हामारि रमानि ककथाय नारि लेबि बाय थांसे बरक बुथारनाय फानो बनि बुसारक काइटनि ककथाय सामातै तंलायबायखा काइटनि सेलें मुसिनि कक खानालायबायखा लेबि संरक आबनि बागैनो काइटर लेबि संरकनो असाइनि सामुंगो चंगो लेबि बायथां बरक हामिया फानो लेबिनि बुसारक बरक काहा गोजा काइटनि कक नानाय गोजा आबनि बागैनो काइटर बरकनो असाइनि सामुंगो चंगो खानाय तंनाय खाबानि किचिं नों ताबुकसि बरक हामिया अंगि मानो तामाके नों बोखा स्लाइजाक खांखि काइटर ननो बनि सामुंगो कतरमा सामुंगो थेपानाय थेपाइबो मानो बकक रमानो बरक तैलाय तंलायखा सबारक माले लेबि संरक सबाकक रमानो माले काइटर कक रमानो हाकि काइटर बरकनो असाय बसं स्नामखा काइटरनि केरंनो तैवै सुरि सान मंनो तैवै तै बारक मंनो तैवै ख्रिस्टनि मारि बारक मंनो तैवै इजराइल सारकनो फोरोंबाय थों नै काइटर लेबि बसंनो असाय बसं नै चंखा किचिं आबनि बागै उपिला बिचाप रेमथाम चिथामनि तां चिसावजों सैजाक नक्लायो सुब्राय बनि खेतपान्थर वो हामारि रदि बनि याकनि सामुंनो यासाकदि बरकनो केबेंनाय रकनि बुसांगो नायवै बुदि बरकनो सेलेंनाय रक तै बासावै मानिया अंनाय जात खलाय हनै जों सैजाक नलायो किचिं आबनो काइटर लेबि बाय कक रमानि लेबि न समाय ताङै कक रमानि काइटर बो इजराइल संरकनो मा फोरोंनाय सबा माने लेबि संरक सात्राय मा सकनाय ख्रिस्टनि मारि सगै बारक मं न बो बरकनो मा ख्लायबायनाय मालाखिनि जराव लेबि संरक बरक रक बियाना गोनां मुसुक रक मेरा रक पुरक तबबायखे मकल मुथुलायै राथारै बारगै रै रहलायो खानाय तंनाय खाबानि किचिं इजराइल सारक तो साया सामुं न ख्लायलायखा बियाना गोनां याकं याक गोबाय खरा कम्पा तै फासि फाजाक मोगतेतेर पोमेरा मुसुक तबै फायलायफ्रुके आ काइटर बाय काहाम फोरोंदि नै साजाकनाय लेबि संरक खेबलेनो असायरक खेबलेनो मकल मुथुलायै राथारै बारगै रय रहलायो आबो हायखे काइटरनि हायानो बरक हाम याख्लायलायखा आबनि बागै काइटर बरकनो हामारि मोथाकनायखा नै बरकनो साव काइटरनि मंनो बो सुमरखा सबारक माले लेबि संरक असायरक काइटर सातै तंया गोजा बरक बाहायखे बो इजराइल सारकनो काइटरनि कक फोरोंनाय लेबि संरक असायरक बिसिसनि सि सबजागै तंमायागुलबो बो रोंलांलिया सबा माले असायरक एबा लेबि बसंरक मालाखिनि बिसिंतै काइटर साव लेबि आगि वो काइटरनो किरिनाय बरक किरि जागो नै तामके ताबुक आ दफा लेबि बसं किरिलिया गोजा काइटरनि गोबैनो बो फोरोंजाखा काइटर बाय तामके बो इजराइल सारकनो फोरोंया आबनि बागै इजराइल सासरक रोंलांलिया गोजा खानाय तंनाय खाबानि किचिं खेन बाय सामुं मानजाक लेबि तामके बो आबनो सय खे सामुंगो फोरोंयानि बागै आ इजराइल सा संरक सप्राक जागमा साय असाय बसं ते बदरके सप्राक जाकुकनाय काइटर बाय तामके आ असायरक काइटरनि गोबै नो फोरोंमानलाय लिया सिमिया काइटरनि दागि मंनो सुदा बरक सबाय लायखा बरक बाय थां काइटर फोरोंदि हमानो तो फोरोंलायानो काइटरनि समायनो बरक सबायलायो काइटरनि हायानो हामिया ख्लायलायो काइटरनि मंनो बरक सुमरो लायो आगि वो बरकनि थानियो काहाम तंमा स्लाय जागै
thangkha khana to jana khapani kijing agio lebi songrok busuk se kaiton no bori borom khlailai ulokhe borok asike hamyangui thangkha kaiton ni bus no borok ni sakao ringui tubulaikha khana to jana khapani kijing kaiton ni mangno kirima bai bori yakhe boni samang tangui manya borokni buskango Kristo kusuk khlaijak na nangnai bo kusuk tisajak khe bo borok no thumui nahornai jongboni bagui basamani bising tuise bo kusuk tisajak nai khnai tongnai khapani kiching chini tongmung kok samungni bising tuise boni bagui cheng basawi mannai tawake cheng malaki bichap remnaini tangsni o thanglai soni kiching oro cheng swijak nuglaio sanaklaio osairokni bokuktui uktini kok ongkhor thai hakhe borok boni bokugo kerong naituk thai tamni hinba sengkrak rokni subraini kok sanaisa bose naichungro swijak nuglaio kiching kok sanaisa abo suari nei ang thangnai pandarogo no sakha ang poito khlaio kiching nang abono khana khana eba saiman khana nei ipis mothani okrarokno subra Jisu Kristo suari hanmani phunukjakma bijabo jeng nuklaijak mothao kaitorni kok sanaisa phrangnai suari nei subrai Jisu Kristo sao khnai tonjana khapani kiching tini tumuno nang kaitorni samung tangnai eba motha tuidulnai ni samung khlai tongkha angkhe muitonarokdi nangbo tini kaitorni suarina subra Jisu Kristo nanobo suarina hannai mothani okra tuidulnai rok bororokno phrangna bagui bo kaitorni kok thaino kaham khe khuk tangnani nangnai srengna nangnai khnana nangnai te mothani boroknobo mamroknai suari rok mothani okra chakra rok tuidulnai rok bahai tongbai masinai bo hakhe kaitor khlaidi homano bo khlai sokma klainai khnai tonjanai khapani kiching cheng motha ni suari rok eba motha ni tuidulnai rok naikolnai rok a malakhini jorani lebi bo songrok hai osairok hai wngthai krei borok belai khe kaitorni mangno hamya khlailaikha borok khen kaham manmano samungo chukroya khlailaikha khnai tonjanai khapani kiching cheng subra Jisu Kristoni bagui basanai rok soi khenno soi samungono thepathai aboti haino tuibi sakri rok yaphangni mothani jorao samung macharoma rok cheng nuklaio randijuk rok belai cherjakia nei majra berphaijakphru sakri rok samung charowi marolaikha hake borok mothano salaikha abo tui samungno yago nana bagui mothani tuidulnai chonglaidi nei borok salaikha hake borok salaio samung bijap remdokni tangnio cheng kaitorni kokno yakarlaiwi chamung nongmungo bukha rolaima belai chaya nei khnai tonjanai khapani kiching kaitorni samungno karui tongthok chathok khe tonglaimani cheng abo belai chaya lebi songrok hai cheng wngthai krei afruni malakhini jorani osairok hai cheng wngthai krei cheng subra Jisu Kristo satui khlai koinini kathar kubui soi khe tongnani nangnai kijing chengtini asukno khnalai kresnai buskani pano cheng malalai phisibana afro cheng teibo kaitorni kokthairokno tui kaham kaham salainai srenglainai tei boni hamari yachaklainai kaitor nangbai tongasithang hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogui naitomani bagui tei panda paya sakai toni kokthairokno srengui tomani bagui hambai jeng panda pairolaisinai haifano tini khnalai marokno haina hai tei kisi sa jora nawi muito khlaiwi jeng pandano mosokma bukhak thanglaiona jeng jefro kaitorno borom riyakhe soliwano afroke kaitor bo jengno khakaya no ongnai kaitorni tuiphang hwnui songjak borok rok
kaitorno poito khlainai jotto kaitorni mung lobjana tuikhe kaitor lasimung maniana tuikhe tongnani nangano kaitor musung jago bini bwsarok bini kok khnawi tongbai thung hnai kubui khe tongbai thung hnai bo musung jago kaitor chini samung rokno naiya chini bwkhano se naio chini bwkha bisingno se bo naisamui bo tongo jeng kaitorno bwkhabai boromde rwlai tongya abo bo nuk sonui tongo saka saka simi baide jeng kaitorno borom rwma hai khe phunugui tonglai abo kaitor nugui tongo phadi okok thairokno jeng tini khnalaikha srwnglaikha amoni bagi jeng kaitorno hambai rwlainai kaitorno tei suri pandano mathakma bwkha thanglai suana surinai kuso tanai china pha kaitorno belai khe hambai nang chengbai tongmani bagi tei nini kok thai jengno romani bagi hambai nang chno chubajadi jengno bwkhabai no borom rwimannani bwkhabai no nono lawui mannani bwkhabai no nono suri mannani nang chubadi apha jeng saka saka phunuknai borok nyana tui te apha kaitor nono suriwo o panda naitanai joto nini bwsarokno soi nini bwsa honjak suru suru khlaiwi nang borokno snamui tisajadi nini phola kwthar bai te apha kaitor nang borokno yakramui tolui teiwi tongdi odrepo jengjal hakbini yakni phiyogwi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottona o pandano nai tongmani bagwi jeng panda pairolaisinai buskani panda haina hai jeng malai laiphinai kaitor nono nini nogo jottona hamari bai khobui tonasithung hambai Phaidi thangnai panda malakhi diari bijapni sengmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sengmarini saklaimung wngkha e poito koro rwnai rokno khapangni kichi phaidi tinini sengmariwo hablaiwano tinini sengmari khe malakhi remnoini tangsiniwo samatui saborokni bukhugo elem kokthai tongna nang e diari rokni B lebi rokni C bugra rokni D ochai rokni khapangni kichi o sengmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jengno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo sri rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai engi manwana koknaya borokni langmao hamsamung kwrwi simiya mase ma komornai kokhnanai borokni langmao khe hamsamung phaiwo hamsamung phainai simiya ayo kolokbo hnai
Nai sing tongo, nai sing tongo.
singi tongo subrai no ana sintona jisu aina shansa hunu na singi tongo subrai no ana sintona nai sing tongo subrai no ana sintona Sobrani kog nok namani se hamrini afa sasale manai khati zaga chukha tong thayo nasin jaga no bole bini khapang phiog tongai nai bobai langmania motok no thubu tongai nai bobai langmania motok no thubu Jini do fa tu mai tong jak no ring ho rui tong go nadi ta khok so nadi jisu ni kora nadi bu khok so nadi subrai ni kora chini do fa mai tong jak lo ring ho rei tong go nadi nadi ta phuk so nadi jisu ni korang nadi bu khuk so nadi subrai ni korang subrai ni kog no khamani se hamri ni apa salsale manai khati jaga chukha tong thai no nasi sagano bole bini khapang piyo tongai nai boban lang mania motong no tu tongai nai boban lang mania motong no tu Tripura orang sakni hani besar Oji sule tengo ring hodoi tongo ring manok kadi waisa Okunju no kachom dikisa Ojora tongsani khaki pilya haste munago kulai nei salsa Okomori thangnai salsa Okumawai thangnai salsa
Tripura hani Tripuri dofa Jamori khadiba Khoram shahori ringhoro jisu Kunjuka jongiba Ai chudorani saljung sai paika Tuma se sadiba Hai di bayasa Hai di jalaisa Habawa tanai Dong thayo Asin jaga no bole bini Kapang fiyogu Tomdui nai bobai lang mania Motok no tubu